Сывлӑх тӗлӗшӗнче ҫӑмӑлах пулмасан та ҫакнашкал маттурсем спорт ӑмӑртӑвӗсенче те пысӑк ҫитӗнӳсем тӑваҫҫӗ. Тепӗр чухне вӗсен чӑтӑмлӑхне, хастарлӑхне курса чӑннипех те тӗлӗнетӗн. Вӗсене спортпа ҫывӑхланма, паллах, патшалӑх шайӗнче тӗрлӗрен программа пулӑшать. Патшалӑх пулӑшӑвӗ профессиллӗ спортсменсене те кирлӗ паллах. Чӑваш Енре Раҫҫейӗн пӗрлештернӗ ушкӑнне кӗрекен спортсменсене хавхалантарас ӗҫе халӗ ҫӗнӗлӗхсем кӗртнӗ. Кӑҫалтан вӗсем республика Пуҫлӑхӗн ятран паракан стипендине илсе тӑма пултараҫҫӗ. Хушма пулӑшу 7,5 тенкӗрен пуҫласа 25 000 тенкӗпе танлашать. Хавхалану укҫине илсе тӑракан йывӑр атлетсемпе тренировка вӑхӑтӗнче манӑн ӗҫтешсем тӗл пулчӗҫ. Паян Чӑваш Енри йывӑр атлетсен федерацийӗнче 500 яхӑн спортсмен. Вӗсенчен 10-шӗ Раҫҫейӗн пӗрлештернӗ командине кӗрет. Шупашкарти маунтинбайк центрӗнче хӑйсен ӑсталӑхне кунсерен туптаҫҫӗ вӗсем. Ӑмӑртусене хутшӑнса ӑсталӑха ӳстернисӗр пуҫне тӑван тӑрӑха пысӑк наградӑсемпе таврӑнаҫҫӗ. Темиҫе пӑтлӑ штангӑсене пикесем те ним мар ҫӗклеҫҫӗ. Етӗрне хӗрӗ Ирина Баймулкина пирӗн республика чысне тӗрлӗ турнирта хӳтӗлекен чи пултаруллӑ атлетсен йышӗнче. Кӑҫалтан вӑл уйӑхсерен 25 пиншер тенкӗ илсе тӑрӗ. Ку республика Пуҫлӑхӗн стипендийӗ. Ку ҫултан пире республикин стипендине пама пуҫланӑ. Пире питӗ савӑнтарать вӑл. Квартира илнӗ хыҫҫӑн ҫак укҫа мана ипотека тӳлеме пулӑшать. Темиҫе хут Раҫҫей, Европа первенствинче мала тухнӑ пике паян хӑй те пушӑ вӑхӑтра пӗчӗк ачасене вӗрентет. Республика Пуҫлӑхӗн стипендине тивӗҫнӗ тепӗр пултаруллӑ спортсмен тӗрлӗ ӑмӑртура пӗрре мар пьедесталӑн ҫӳллӗ картлашки ҫине хӑпарнӑ Наталия Шайманова. Тӗнче класлӑ спорт мастерӗ стипенди пани пире малашне тата та ҫитӗнӳсем тума хавхалантарӗ тет. Асӑннӑ стипендие йывӑр атлетсен йышӗнче 7 спортсмен тивӗҫнӗ. Ҫӗнӗ йӗркепе килӗшӳллӗн стипенди илекенсем ытти регион ячӗпе ӑмӑртусене хутшӑнма пултараймаҫҫӗ. Вӗсен Чӑваш Ен чысне хӳтӗлемелле. Эрне кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Георгий Кривошеин.